Gloria al Señor. Alabanza na bo nomber, oh Dios. Precioso bo ta mi Jesus, aleluya. Oh, gloria, gloria al Señor, aleluya. Maraviyoso bo ta mi Señor. Dios bendiciona cada un di mi rumannan awe nochi. Bon bini den cas di Dios. Dios bendiciona cada un cu ta scucha nos via e medionan social. Amen. Gloria al Señor, aleluya. Awe nochi nos ta den un culto misionero. Amen, aleluya. Awe nochi nos ta enfatisa e misioneronan. Amen, gloria al Señor. Gloria al Señor. Encarga na ese encarga di na e grupo di actividad y damas. Amen. Pues awe nochi la nos ban clama p'e misioneronan. Amen, gloria al Señor. Oh, bo ta santo, bo ta poderoso, bo ta maraviyoso, Señor. Uni mi rumannan, uni cu mi den clamor awe nochi. Aleluya. Oh, Tata, bo ta santo, bo ta todopoderoso, oh Dios, bo ta maraviyoso, mi Señor. Aleluya. Oh, Tata, nos alma ta bendeci bo awe nochi. Nos alma ta glorifica bo nomber, Señor. Oh, Tata, reconociendo cu abo ta e Dios bibu, abo ta e Dios real, abo ta e Dios todopoderoso, Señor. Oh Tata danki nos te ama bo Señor danki Padre Santo Señor pe un dia mas Padre Santo Señor danki cu awe tardi Señor nos por ta den bo cas Señor Dios te gloria Jehová oh Señor nos a bin pa alaba bo oh nos a bin pa bendeci bo oh Dios nos a bin pa glorifica bo nomber Señor ensalta bo Padre Santo Señor aleluya oh precioso y maraviyoso bo ta mi Señor oh Padre Celestial Señor Uni bo espiritu ku nos espiritu di atari ki, Señor, i bini na nos yudansa, Señor, yuda nos klama Padre Celestial, Dios de gloria, aleluya. Oh, gloria, gloria al Señor. Oh, maraviyoso bo ta, Señor, Dios de gloria, Jehová. Oh, alabansa na bo nomber, Señor. Oh, precioso bo ta, mi Jesús, aleluya. Oh, gloria, gloria, gloria al Señor. Oh, precioso bo ta mi Rey, maraviyoso bo ta mi Jesús, aleluya. Y nos bidanan ta dilanti bo trono wetari, Señor, aleluya. Oh, Tata Celestial, bay obra den nos bida, Señor. Bay purifica, limpia, Padre, aleluya. Oh, santifica wetari, Señor, aleluya. O Tata Celestial, Señor di atari ki, Señor, nos ta presenta bo e sirbishi misionero aki, o Dios de gloria, Jehová. O Señor, abo tuma dominio, abo tuma control di anochi ki, Señor Dios de gloria, Jehová. O Padre Celestial, bo a bisa den bo palabra, o Dios de gloria, ke cosecha ta masha grandi, o Tata Celestial, pero e trahadornan ta poco, Señor. Y bo a bisa, Señor, bo a pidi, Señor, p'esey pidi, Señor, Ku ta e doño di e kosecha, Señor Dios de gloria, pa manda trahadó na su kosecha, Padre Celestial. I awe nochi, awe nochi, Señor, nos ta uní, Padre Santu, den klamor, Padre Celestial, Señor, pa roga, Padre Celestial, Señor, o Dios mio, Señor, p'e almanan pèrdí, Padre Celestial, Señor. Tata, tene misericordia. Mira e isla aki di Boneiru, Padre Santu. O Dios mio, tene misericordia, Padre Santu, Señor. Mira cuantu alma, Padre, aleluya, ta bai perdí cada dia, Señor, den visionan di droga, di alcohol, di prutistuta, di tantu cos, o Dios de gloria, Jehová. O tene misericordia, Padre Celestial, Señor. O Dios mio, nos familiarnan tambe cu ta perdí, tene misericordia, tene piedad, Señor Dios de gloria, y nos ta roga bo, Señor, tene misericordia, Padre Celestial, capacita nos cada dia, Señor, pa hiba bo palabra, Padre Celestial. Paso ta e mandato ku bo a enkargá na bo iglesia, Padre Santu, Señor, tata pa nos por bai i prediká kada alma, Señor Dios den gloria. O bendito Dios den gloria, Jehová, asina reskatá nan, Señor Dios den gloria, Jehová, for di gara di Satanas i trese nan na bo reino selestial, o Dios. Ajuda nos, Señor, fortalesé nos, Señor, pone karga, pone amor den nos kurason, Señor Dios den gloria, Tata, pa nos por hiba bo palabra, Señor. Oh, Dios mio, Jehová, mira cada bario, Padre Santo, Señor. Bario di Antriol ta dilanti bo presencia. Bario di Noord Salia, Padre Santo. Bario di Terra Cora, Dios de gloria. Aleluya. Oh, Dios mio, Jehová. Bario di Rincon tambe ta dilanti bo presencia, Jehová. Aleluya. Oh, gloria, gloria. Hato, Padre Celestial. Belnem, Señor, Dios de gloria. Aleluya. Oh alabansa Señor, antriol completo ta dilanti bo trono, Dios de gloria Jehová, oh tene misericordia, tene misericordia, mira e rincon tambe ta dilanti bo presencia Señor, abri porta, abri porta Señor Dios de gloria, aya na rincon Dios de. de gloria, aleluya. Bo sa kuantu bia, Señor, nos a intentá, Señor Dios de gloria. Oh Dios mío, Jehová, obra den bario di Rincon, Señor Dios de gloria. Nos ta basha tur fortalesa lantá kontra e bario aki, oh Dios de gloria, Jehová. Oh Dios mío, ku ta impedí, Señor, ku obra aki por drenta i permanesé einan, Señor. Oh Señor, bai obra, Jehová, Dios de gloria, Señor. Oh Tata Santu, Señor. Manda obrero, Padre Santu, Señor. Oh Tata Selestial, pa bario di Rincon, oh Dios de gloria, Jehová. Habri porta, Señor. Oh Dios mío, den nòmber di Hesus. Tata, mira Ambuana, Señor. Tambe ta den bo presensia, Jehová. Bai obrando, bai obrando, oh Dios, aleluya. Oh Tata, nos ta pidiendo, nos ta rogando, Señor, den nòmber di Kristu, aleluya. Oh, gloria, gloria, Señor. Boneiru ta den bo presensia, Jehová, aleluya. Oh, Tata, den nòmber di Hesus, aleluya. Oh, gloria, gloria, Señor. Oh, maravioso, maravioso, bo ta mi Señor. Oh, Dios mío, Jehová. Pone karga, pone karga den nos kurason, Señor. Oh, Dios mío, trata ku kada un, Señor. Oh, Dios mío, esnan ku yamado riba nan bida, Señor. Abo trata ku nan, Señor, Dios de gloria, Jehová. Oh, den nòmber di Hesus. Trata ku nan, Señor, Dios de gloria, Jehová. Aleluya. Oh, Tata, den nòmber di Hesus, aleluya. Oh, Tata Selestial, Señor, nos ta rogando, nos ta suplikando, oh Dios, den nòmber di Hesus, aleluya. Oh, gloria, gloria al Señor. Oh, Padre Celestial, bo ta grandi. Oh, bo ta santu, bo ta todopoderoso, Señor. Anochi, ruman, laga nos ban klama pa pais ku obra no a drenta ainda, amèn. Gloria al Señor. Nos bai klama, nos tin 4 aki na, amèn. Nos kada un ta uni den klamor, bai klama pa nan, amèn, gloria al Señor. Pa Dios bai habri porta pa kada un di nos, amèn, gloria al Señor. I proveé obrero pa kada un di lugá, amèn, gloria al Señor. Mi ta bai dilanti, mi ruman ta bai respaldá e orashon, gloria al Señor. Oh, Tata Selestial, den nòmber di Hesus, nos ta kontinuá dilanti di presensia, Jehová, aleluya. Presentando, Dios de gloria, Jehová, kada un di pais ku Señor, Dios de gloria, ku no, obra no a drenta ainda, Señor. Oh Dios mío, nos ta presentando Anguila, Padre Celestial. Tata, mira kondishon di Anguila, Señor. Tata, mira alma, Señor, Dios de gloria. Oh, Tata, tene miserikòrdia, oh Dios de gloria. Tene piedat, oh Dios de gloria, Jehová. Oh Dios mío, Señor. Habri porta pa Anguila, Señor, Dios de gloria. Habri porta pa Anguila, Padre Santu, aleluya. Oh Dios mío, Jehová. Yama obrero, Padre Santu, pa Anguila, Padre. Oh, prepará, kapasitá bida, Señor. Pa hiba palabra, Señor. Tata, nos ta pidiendo, Señor, den nòmber di Hesus, aleluya. Oh, Tata Selestial, mira Antigua i Barbuda, Padre Selestial, tambe ta dilanti di presensia, Jehová. Oh, Dios mío, mira, mira, aki, Señor. Oh, Tata, pa drama sanger, Padre Santu, pa humanidat kompleto, oh Dios de gloria. I nos ta presentando, Señor, Antigua, nos ta presentando Barbuda, Padre Celestial, pa tene miserikòrdia, pa tene piedat, Señor. Skucha nan klamor, abo konosé nan doló. Oh Dios mío, Jehová. Oh Tata Santu, habri porta, Padre Celestial, Señor. Oh, gloria, Señor, habri porta, habri porta, habri porta, Señor. Oh, Tata Santu, manda obrero pa pais, ku Dios de gloria. Di igual manera, mira Barbados, Padre Santu, aleluya. British Virgin Island, Padre Santu, Señor. Nan kada un ta dilanti di presensia, oh Dios. Oh, Tata, mi tene eksklamashon di alma, aki, Señor. Abo konosé nan doló. Abo konosé, Padre Santu, Señor. Oh, Tata Celestial, bai obra, Jehová. Oh, Tata, nos ta basha tur fortalesa lantá i habri porta, Señor. Habri porta pa Barbados. Habri porta pa Barbados. Habri porta, Señor, pa British Virgin Island, Señor, Dios de gloria, Jehová. Oh, Tata Santu, Señor. Mira bida, Señor. Yama obrero, Padre Santu, Señor. Nos ta rogando, Señor. Manda obrero pa e lugá, ku Dios de gloria. Den nòmber di Hesus. Mira Dominica, Señor. Grenada i Guadalupe, Padre Celestial. Dios mío, Señor. Skucha, Señor. Skucha nan klamor, Señor, Dios de gloria, Jehová. I tene miserikòrdia, Papá. Tene miserikòrdia, Hesus. Aleluya. Oh, Padre, abo ta un Dios di amor. amor, abo ta un Dios di misericordia, Señor. Scucha nan dolor, Señor Dios di gloria, Jehová. Y habri porta, Padre Santo, pa Dominica, habri porta pa Grenada, habri porta pa Guadalupe, Señor. Habri porta, Padre Celestial. Anochi nos ta rogando pa manda obrero na pais aki, oh Dios di gloria. Abo prepara, capacita mi, Señor, oh Dios, den nomber di Jesus, den nomber di Jesus, aleluya. Oh, pone carga, pone amor, Padre Celestial, Señor. Den nomber di Jesus, aleluya. Oh, Tata Celestial, mira Montserrat, mira Saba, Padre, aleluya. Obra den pais, danki, oh Dios, aleluya. Oh Dios mío, Señor, mira condicion di alma, Señor. Abo conoce nan dolor, abo conoce nan tristesa. Oh Dios mío, Jehová. Oh Tata Celestial, nos ta presentando Montserrat y Saba. Oh Dios mío, Jehová, pa habri porta, Señor. Habri porta, Padre Celestial, Señor. Pa obra por drenta, Señor. Oh Dios mío, Jehová. Supla, Padre Santo, Señor. Di manera financieramente tambe, Señor Dios di gloria. Oh, Tata, nos ta pidiendo, nos ta rogando, nos ta suplicando den nomber di Jesus. Y pone carga, Señor. Manda obrero, Padre. Yama obrero, Señor Dios di gloria. Capacita obrero, Padre Celestial, Señor. Pa Montserrat, pa Saba, Señor. Den nomber di Jesus, aleluya. Oh, Tata Celestial, Señor, mira Saint Barthélemy, Señor, Saint Kitts and Nevis, Padre Santo, Señor, tambe ta dilanti di trono, Señor. Mira almanan aki, Señor. Tene misericordia, Papa. Tene misericordia, Jesus. Oh Dios mío, Señor. Nos ta rogando, Señor. Abo, Señor, ta Señor, Padre Santo, Señor. Oh Dios mío, Jehová, di cada un, Señor Dios di gloria. Oh Tata Santo, Señor, habri porta, habri porta, habri porta, Señor. Oh Dios mío, y capacita obrero, Padre Santo, Señor. Pone gracia, pone amor, Padre Santo. Den nan curason, Señor Dios di gloria. Pa nan por haci obra, Padre Celestial, Señor. Oh Dios mío, pa trece almanan dilanti di trono, Dios di gloria, Jehová. Cu poder, cu uncion, cu sabiduria, Padre, aleluya. Obra, Padre, aleluya. Nos ta rogando, Señor. Nos ta rogando, Señor. Manda obrero, manda obrero, oh Dios. Den nomber di Jesus, aleluya. Oh Dios mío, Jehová, di igual manera nos presentamos Saint Lucia, Saint Eustatius, Saint Martin, Señor Dios di gloria. Tata, pa sigui obra den pais, danki, oh Dios di gloria. Oh Señor, habri porta, Padre Celestial. Scucha nan clamor, scucha nan dolor, Señor. Tene misericordia, Señor. Oh Tata Celestial, bisa, Señor, no kier pa ningun alma bay perdi. Oh Dios mío, Jehová, capacita obrero, Señor. Oh, pone gracia, pone amor, pone devoción. Oh Tata Santo, Señor, pa por bay y palabra, Padre Celestial, Señor. Oh Tata Santo, pa pais, danki, oh Dios di gloria, Jehová, Saint Lucia, Saint Eustatius, Saint Martin, Señor. Bay obra, bay obra, Jehová. Den nomber di Jesus, aleluya. Oh, gloria, gloria al Señor. Habri porta, Señor. Habri porta, oh Dios di gloria, Jehová. Den nomber di Jesus, aleluya. Oh, gloria, gloria, gloria a Dios, aleluya. Alabanza na bo nomber, Señor. Tata Celestial, Señor. Di igual manera, Señor, nos ta presentando evangelismo aki na Boneiro, Señor. Ayúdanos, Señor. Ayúdanos, Señor. Ayúdanos, Señor. Aleluya. Oh, Tata Santo, Señor, Dios di gloria, Jehová, nos ta reprende tur obstaculo, Señor, cu enemigo kier pone riba cada un humano, Señor, pa impedi nan hiba palabra, Señor. Oh, Tata Celestial, nos ta reprende, Señor. Oh, Tata, tur excusa, no, Señor. No tin excusa dilanti di bo trono, Señor. Pa no hiba palabra, oh Dios. Pone gracia, pone amor, Padre Santo, Señor. Oh, Tata, duna nos energia, Padre Celestial. Oh, Tata Celestial, pa nos por hiba palabra, Señor. Oh, Dios mío, Señor, llénanos, Señor. Llénanos, Señor. Nos debe ter mas di poder, mas di uncion, Dios di gloria, Jehová. Oh, Tata, den nomber di Jesus, aleluya. Derama di bo bendicion, di bo fortaleza, Señor. Y kita tur obstáculo, Dios de gloria, Jehová. Nos ta reprende tur obstáculo awe nochi, Señor. Oh Tata Celestial, Señor, pa nos por bai hiba bo palabra, Señor. Ta un mandato cu bo a encarga na cada un di nos, Señor. Oh Dios mio, Jehová, aleluya. Ta nos deber, Padre Santo, Señor, pa hiba bo palabra, Señor, y pone carga aki den nos curason, pone amor, Padre Celestial, y llena nos cu bo poder, llena nos cu bo uncion, Padre, aleluya. Y nos lo bai p'e almanan, Señor. Oh Dios mio, Jehová, tene misericordia, Padre, aleluya. Oh cada familia, Señor, cu ainda no ta salba, tene misericordia, Dios, tene misericordia, Jesús. Oh Dios, tene misericordia, Señor. Oh Tata, salba, Señor. Rescata e almanan aki na Boneiru, Señor. Asina, Señor, nos por tin un evangelismo cu resultado, Señor. Ayúdanos, Señor, aleluya. Oh Tata Celestial, Señor, pa cada un, Señor, di nos, Señor. Fortalece nos, Señor, Dios de gloria, Jehová, pa nos por hiba e palabra, Padre Santo, Señor, y gana almanan pa bo, Dios, aleluya. Oh Tata, nos cada un ta dilanti bo trono, Señor. Yuda nos, llena nos, Padre Santo, Señor. Bautisa cu bo Espíritu Santo y candela. Oh Tata, bo doble porcion riba nos vida, Señor. Bo dona bay manifesta den nos vidanan, Señor. Obra, Jehová, obra, Padre Santo, aleluya. Nos ta pidi y roga bo, Señor, den nomber di Cristo Jesús. Oh, gloria, gloria al Señor. Alabanza na bo nomber, Señor. Oh, maravilloso bo ta mi Jesús. Bendito sea Jehová, aleluya. Maravilloso, maravilloso Dios. Gloria al Señor, aleluya. Alabanza na bo nomber, Señor. Poderoso Dios. Aleluya, gloria a Dios, gloria al Señor. Maravilloso, maravilloso Dios. Gloria al Señor. Alabanza, oh Dios. Maravilloso Dios, aleluya. Oh bendito Dios. Nos alma ta bendeci, mi Rey. Nos alma ta glorifica, oh Gloria a Dios. Jesús. Somos el pueblo de Dios. Somos un pueblo especial. Llamados para anunciar las virtudes de aquel que nos llamó a su luz. Somos el pueblo de Dios, su sangre nos redimió y su espíritu dio para darnos poder y ser testigos de él. Y llevaremos su gloria a cada pueblo y nación, trayéndoles esperanza y nueva de salvación. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Y llevaremos su gloria a cada pueblo y nación, trayéndoles esperanza y nueva de salvación. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Gloria a Dios, aleluya. Oh Tata Celestial, Señor, ata nos aki, oh Dios, dilanti bo trono, Señor. Nos ta dispuesto, Señor, hiba bo palabra na kada nashon, Señor, na kada, na kada bida, Señor, na kada ser humano, Dios de gloria, Jehová. Oh, Tata Celestial, Señor, no laga nos keda ketu mas, Señor. Oh, Padre, manera Jeremías, Señor. Oh, Dios mío, Jehová, pone kandela den nos ser, oh Dios de gloria. Oh, Tata Celestial, pa nos sigui anunsiá evangelio, Señor, na kada bida, na kada nashon, Dios de gloria. Bai obra anochi, Señor. Bai trata ku nos anochi, oh Dios, aleluya. Den nòmber di Hesus, aleluya. Alabansa na bo nòmber, Señor. Bai obrando, bai obrando, Dios, aleluya. Ku amor aki, Señor, bai impulsá nos, Señor. Bai pa palabra, pa hasi trabou, Dios de gloria. Obra den nos bida, Señor. Oh, Tata, nos ta dispuesto, Señor. Ata nos aki, oh Dios, duna nos bo grasia, duna nos bo sabiduria, duna nos bo unshon, bo doble porshon, Dios de gloria, Jehová. I nos lo hiba bo palabra, Señor. Oh, Tata, danki, Señor. Danki pa bo amor, danki pa bo bondat, danki pa bo miserikòrdia kada dia, Señor. Danki pa e privilegio pa duna nos, Señor. Pa bo palabra, Señor, aleluya. Oh, poderoso Dios. Somos el pueblo de Dios. Somos un pueblo especial, llamados para anunciar las virtudes de aquel que nos llamó a su luz. Somos el pueblo de Dios, su sangre nos redimió y su espíritu dio para darnos poder y ser testigos de él. Y llevaremos su gloria a cada pueblo y nación, trayéndoles esperanza y nueva de salvación. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Y llevaremos su gloria a cada pueblo y nación, trayéndoles esperanza y nueva de salvación. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo de su amor y verdad. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza na bo nòmber, oh Dios. Maravioso Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Alabanza, oh Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Asina nos ta pasa nos ruman Naomi Montero ku e palabra. Gloria a Dios, aleluya. Maravilloso Dios. Aleluya. Gloria a Dios, gloria al Señor. Dios bendishoná mi rumannan. Nos ta anochi den un presioso kulto misionero. Laga nos ban mesora tambe nos palabra, amèn. Den nos palabra misionero anochi. Nos ta den Romanonan 10. Buki di Romanonan 10. I nos ta lesa versíkulo 13 te 5. Amèn. Laga nos tur duna reverensia na palabra, laga nos lanta para, i asina huntu bai den palabra di Dios anochi. Romanonan 10, versíkulo 13 te 5. I e palabra ta wòrdu lesá na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn. Pasobra. Ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Kon anto nan lo invoká esun den kende nan no a kere? I kon anto nan lo kere di esun di kende nan no a tende? I kon nan lo tende sin un predikadó? I kon nan lo prediká si nan no wòrdu mandá? Manera ta pará skirbí, Ki bunita ta e pianan di esnan ku ta prediká e evangelio di pas, esnan ku ta trese notisianan alegre di kosnan bon. Amèn. E palabra aki ta papia na nos kada un. Amèn. Nos kada un ta e misioneronan Awenochi, habri nos kurason nos kada un pa asina na kaminda nos ta, den nos área, na nos kas, den nos bario, na nos trabou, na nos skol, unda ku nos ta, nos por ta e pianan bunita aki ku ta hiba e palabra, e bon nobo di salbashon na e almanan. Ta e úniko manera pa e almanan por wòrdu salbá ta ora nos Kombersá ku nan ora nos hiba e palabra di Dios. Amèn. Laga nos ta e personanan aki kaminda huntu nos por hasi obra di Dios, konta tokante e salbashon ku Hesukristu tin den pa nos, pa nan kada un. Amèn. Laga nos gradisí Dios awenochi. Tata Santu, nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa bo palabra, Señor. Danki, Dios mio, ku bo ta trata nos kada un su kurason, Señor. Pa asina nos por vivi e palabra manera bo ta bisa nos, Señor. Pa kada un por risibí e palabra, pa kada un por wòrdu salbá, Señor. Kaminda ku nos ta, den área ku nos ta, ku nos por ta instrumento útil ku bo por usa. Danki, Señor. Nos ta yama bo den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Ku nos, nos ruman Eraida Mercera. Amèn. Asina Dios bendishoná. E Dios bendiciona sigui añadi bendiciona su palabra amen gloria al Señor nos a mira amen nos cada un tin e deber e responsabilidad di hiba e palabra aki amen nos cada un ta misionero den nos pais amen den nos bario manera e ruman a bisa amen pues laga nos sigui haci e bon trabou di Dios amen asina tambe mi ruman Zoraida den e alabanza. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumana. Gloria al Señor. Laga nos ban haci un oracion. Pidi Dios su guiansa den alabansanan awe nochi. Amen. Nos ta den un culto misionero, caminda nos ta enfatisa e obra misionero. Amen. Gloria al Señor. Dios Todopoderoso, Tata Santo, danki Señor cu nos por ta den bo presencia. Danki pa e privilegio Señor cu awe nochi nos por celebra Señor un sirbishi misionero pa bo Dios Tata. Caminda nos ta enfatisa e obra misionero Dios Tata. Papia ku kurasonnan, Señor, o Dios. Señor, laga bo palabra flui, Dios Tata. Señor, duna nos e amor den nos kurason, Señor, pa bai i hasi bo obra den nomber di Cristo Hesus. Amen. Nos ta kanta primeramente esun ku ta bisa, Yo sembré y Apolo regó. Amen. Y el crecimiento lo da Dios. Gloria al Señor. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Deja que las almas. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando que las almas se van a perder. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Mira que las almas se van a perder. Siembra la palabra, déjala crecer. Mira que las almas se van a perder. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Cuando Cristo venga, Él te premiará. Siembra la palabra, déjala crecer. Mira que las almas se van a perder. Siembra la palabra, déjala crecer. Mira que las almas se van a perder. Gloria a Dios. Maravilloso Dios. Nuestra cante siguiente, Putabisa, testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas. Amén. Nos tengo y testificar lo que Dios hace de nos vida. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Menor, menor. Testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Acá no suave músico na tono, amén. Gloria a Dios. Nos que tono músico na. Testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Está bajando ya, está bajando ya, está bajando la gloria de Jehová. Si mi pueblo empieza a orar y dejar al Señor obrar, bajará, bajará, bajará. solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Está bajando, ya está bajando, ya está bajando la gloria de Jehová. Si mi pueblo empieza a orar y dejar al Señor obrar, bajará, bajará, bajará. Está bajando ya, está bajando ya, está bajando la gloria de Jehová. Si mi pueblo empieza a orar y dejar al Señor obrar, bajará, bajará, bajará. Testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Testifiquemos que solo hay gozo, que solo hay paz y salvación en nuestras almas y venceremos al enemigo. Cristo nos guía con victoria a la batalla. Está bajando ya, está bajando ya, está bajando la gloria de Jehová. Si mi pueblo empieza a orar y dejar al Señor obrar, bajará, bajará, bajará. Si mi pueblo empieza a orar y dejar al Señor obrar, bajará, bajará, bajará. Si mi pueblo empieza a orar y dejar al Señor obrar, bajará, bajará, bajará. Gloria al Señor. Mana era de que parte de especial. Hermana Pocinta. Isso passa nosso irmão Juni Camélia com informe de evangelismo. Gloria a Dios. Y na su nombre. Y na su nombre. Cuando te contenta de noche. Como te contento Dios, un aplauso fuerte, petate Espíritu Santo. Fuerte está para Cristo, aleluya. Hermano, Dios está bom, Dios está maravilloso. Amén. No sabían, no de un culto misionero. Amén. También no sabían para alabar y glorificar el santo nombre de Dios. Amén. Mi te anuncio nan, gloria a Dios. Amén. De evangelismo. Cu resultado. Amén. Cuando Dios aplauso. Aplauso fuerte, petate Espíritu Santo. Amén. Pasomba. Dios está haciendo maravilla, nan. Amén. Gloria a Dios. Dios está tocando vida, nan. Hermano, y no está mirando. Dios está haciendo cosas tan grandes. Gloria a Dios. Amén. Y mi también un anuncio, nan. A noche, gloria a Dios. Evangelismo, Riba de Sabra, en el barrio de Norsalinha. E cantidad de casco a alcanzar está 37 casas. ¿Cuándo Dios aplauso? 37 casos a alcanzar ayer. Amén. Es solo aquí, hermano. Pero no está contento, pasó Dios está obrando. 37 casas no se pasa predicar palabra. Cantidad de personas que escucha, está 2 personas. Aplauso fuerte, metate Espíritu Santo. Gloria a Dios. Amén. Total persona que acepta a Cristo. Una persona acepta a Cristo ayer. Amén. Para su único y suficiente Salvador. Gloria a Dios. Amén, hermano. Quiere decir, está ti fiesta ayer del cielo. Y ahí me insta también fiesta. Y a tarde también me quiere con ti fiesta del cielo. ¿Cuándo no quiere ser? Amén, hermano, ese es el propósito de Dios. Amén. Pe alma nan pina supia, gloria a Dios. Amén, hermano. La que nos queda expectativa, me te sigue motivar, mi hermano, sigue unir de grupo. Amén, de evangelismo. Hermano, hace buen esfuerzo. Amén. Sabe que Dios te recompensa. Es un que te sale y predicar y trece alma nan na casa de Dios. Amén. Para nada por recibir a palavra de Deus, é transformação que Cristo só por assim. Amém? Quando deu Deus aplauso. Um aplauso forte para o Espírito Santo. Hermano, lá que nós sigue. Amém? Sali e predicar a palavra, não queda quieto. Hermano, sabe que o inimigo está atacar e também me quer me cessar que prometo me ba, glória a Deus. Hermano, corda arriba, cruzada, glória a Jesus. Amém. Segui ora para mim, glória a Deus. Caminho me tá 30, não tá fácil. Turja luna me tem tem hope e tem Amém. Ataque não forte, pero segui ora para mim. Ora bota tempo oração, corda arriba Juni Camélia. Amèn. Hermano, ora bo ta den orashon, pone mi, pidi Dios duna mi forsa. Dios sigui bendishoná mi rumannan. Amèn. Amén. Mi te canto alabanza pa honra y gloria de Dios. Amén. Gloria a Dios. El Cristo que adoramos aquí, Jesucristo vivo. El Cristo que adoramos aquí, Jesucristo vivo. No es de yeso ni de palo, tampoco es de crucifijo. No es de yeso ni de palo, tampoco es de crucifijo. Jesucristo vivo, no Dios de yeso, ni Dios de palo, ni de Vaticano. Jesucristo vivo, los ídolos no tienen poder, los ídolos no tienen poder. Los ídolos no tienen poder. Los ídolos no tienen poder. Si tú tienes a la María, ¡hey! Tú estás fría. Si tienes a la Mercedes, Tú no te quieres. Si tienes a San Gregorio, ¡hey! Tienes demonio. Si tienes a Alta Gracia, Sácala de tu casa. Si tienes a San José, Sácale el pie. Si tú tienes a San José, Sácale el pie. Sácalo de ese rincón. Échalo en el zafacón. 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 Que no le prinda Mabelón. Échalo en el zafacón. Que no le prinda Mabelón. Échalo en el zafacón. Los ídolos no tienen poder. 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 Si tú tienes a la María, Tú no estás fría. Si tienes a la Mercedes, Tú no te quieres. Si tienes a San Gregorio, ¡hey! Tienes demonios. Si tienes a Alta Gracia, Sácala de tu casa. Si tienes a San José, Sí, sácale el pie. Si tú tienes a San José, Sácale el pie. Sácalo de ese rincón. Échalo en el zafacón. Sácalo de ese rincón. Échalo en el zafacón. Sácalo de ese rincón. Échalo en el zafacón. Los ídolos no tienen poder. Los ídolos no tienen poder. No, no tienen poder. No, no tienen poder. Aleluya. Jehová es mi rey. Aleluya. Jehová es mi rey. Ay, Jehová tiene poder. Ese sí tiene Ay, poder. Jehová tiene poder. Ese sí tiene poder. Ay, Jehová tiene poder. Ese sí tiene Dile. poder. Ay, Jehová tiene poder. Ese sí tiene poder. Ay, Jehová. Ven, Jehová. ven, Jehová. Ven, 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 ven. Jehová. ven, Jehová. ven, Jehová. ven, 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 ven. Dile. Aleluya. Aleluya. Jehová. Jehová. Aleluya. Aleluya. Dile, Jehová, ven, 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 ven. Lléname en esta noche, Señor. Dame fuerza, Padre. Hoy yo quiero salir a predicar tu palabra. Échalo en el zafacón. Ay, Jehová tiene poder. Ese sí tiene poder. Ay, Jehová tiene poder. Ese sí tiene poder. Ay, Jehová tiene poder. Ese sí tiene Dile. poder. Ay, Jehová tiene poder. Ese sí tiene poder. Ay, Jehová. Ven, Jehová. ven, Jehová. ven, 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 ven. Jehová. Ven, Jehová. ven, Jehová. ven, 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 ven. Dile, dile, dile tú. Dile tú, dile tú. Ven, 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 ven. Lléname, lléname, lléname. Lléname, lléname. Lléname, lléname. Aleluya. Tócame. están contentos, hermano? ¿Cuántos están gozando? Gloria al nombre del Señor. Ahora vamos a cantar el coro de depositar las ofrendas. Ofrenda misionera, hermano. Recuerden que esta ofrenda es para mandarla a una isla, a una ciudad, no sé dónde haya que mandarla. Es una ofrenda misionera. Gloria al nombre del Señor. Así que dé con todo su corazón. Bendito es el nombre del Señor. Gloria al nombre de Jesús. Gloria a Dios. Amén. Vamos a orar por la ofrenda. Gloria a Jesús. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria y te damos honra, Señor. Padre Celestial, en esta hora te presentamos las ofrendas, Dios del cielo. Tú conoces la necesidad donde hay que mandarla, Dios de la gloria. Tú conoces, Dios mío, cada parte, cada isla, Señor. Cada institución, Dios mío, está en tus manos, Señor. Manifiesta tu gloria y tu poder, Dios mío. Padre, esta ofrenda es para mandar obrero, Dios amado. Tú conoces la necesidad de cada isla, Señor. Dios, Dios amado, suple, Dios amado, en el nombre poderoso de Jesús. Amén, amén. ¿Cuánto quieren trabajar para el Señor? Gloria a Jesús, aleluya. Vamos a cantar, yo quiero trabajar para el Señor. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Yo quiero trabajar para el Señor, confiando en su palabra y en su amor. Quiero ya cantar y orar y ocupada siempre estar en la viña del Señor. Yo quiero trabajar para el Señor, confiando en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupada siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Si mi anhelo es orar y ocupada siempre estar en la viña del Señor. Yo quiero cada día trabajar, esclavo del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Si mi anhelo es orar y ocupada siempre estar en la viña del Señor. Yo quiero ser obrero de valor, confiando en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor, del Señor. Si mi anhelo es orar, ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor, del Señor. Si mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Yo quiero cada día trabajar y esclavo del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Si mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Yo quiero ser obrero de valor, confiando siempre estar en la viña del Señor. Yo quiero cada día trabajar, esclavo del pecado libertad, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Si mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Si mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Oh, alabanza a Dios, adora a tu Dios en esta noche. Adoramos a Dios esta noche. Oh, alabanza al Señor. Gloria a Dios. No tiene nada más precioso que traha pa Señor. Adora a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Amén. Dios bendiciona mi ruman. Amèn. Dios bendishoná mi ruman. Dios bendiciona mi ruman rikamente. Dios bendishoná mi ruman rikamente. No tin nada mas presioso No tin nada mas presioso ku traha pa Señor. Amèn. ku traha pa Señor. I mi no ta papia di teoria, No lo hablo de teoría, pero di eksperensia. pero de experiencia. For di mi 23 aña ku m'a kombertí, Desde mis 23 años que he convertido, m'a traha pa Señor. he trabajado para I ta el sigui Señor. traha pa Señor. Y Amèn. sigo trabajando para el Señor. Nos ta habri nos palabra awe nochi Abrimos nuestra palabra en esta noche. di Romanos kapítulo 10. Romanos capítulo 10. Amèn. Alabansa na Señor. Mi no a traha afsprak ku hermana Naomi. No hizo cita con hermana Naomi. Amèn. Mi no a akordá kuné. No he acordado con ella, Amèn. Pero nos tin mesun teksto. Romanos 10, pero tenemos mismo texto. Romanos 10, versíkulo 15. versículo 15. Sigui alabá Señor. Amèn. Mi rumannan tin'é. Mis hermanos lo tienen. Dios bendishoná tambe tur esnan den sintonia. Dios bendiga también todos aquellos que están en sintonía. Bo ta den bon sintonia. Alabansa Están al bien Señor. sintonía. E ta bisa asina aki. Dice así. Den nòmber di Tata, di Yu i su Santu Spiritu. En el nombre del Padre, del Hijo y su Espíritu Santo. I kon nan lo prediká si nan no wòrdu mandá? ¿Y cómo predicarán si no fuesen enviados? Manera ta pará skirbí. Como está escrito. Ki bunita ta e pianan di esnan ku ta prediká evangelio di pas, esnan ku ta trese notisianan di ale, notisianan alegre di kosnan bon. Cuán hermosos son los pies de los que anuncia la paz, de los que anuncia buenas nuevas. Kla? Laga nos hasi orashon. Vamos a orar. Ban presentá Dios nos bida. Presentar a Dios nuestra vida. Bosnan bida. Sus vidas. I pa Dios papia ku nos. Amèn. Para que Dios nos hable. Gloria a Dios. Cierra tus ojos y levanta tus manos. Y dile al Señor que te hable en esta noche. Amén. Dile que Dios quiere una palabra en esta noche para ti, para mí. Amén. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Padre Santo, en este momento, Señor, nos inclinamos delante de tu presencia, Padre. Oh Jehová, queremos una palabra tuya, Señor. No nos conformamos con la de esta mañana, Padre mío. Queremos más, Señor. Queremos más de ti, Padre Santo. Oh Señor, danos una palabra, Padre, en este culto misionero, Padre mío. Señor, te damos gracias por este momento, Padre, por esta hora, Jehová. Oh Señor, que tú la planificaste para nosotros, Padre. Señor, una palabra tuya queremos. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Mi rumannan por sinta. Mis hermanos pueden sentarse. Sigui alabá Dios awe nochi. Sigue alabando a tu Dios en esta noche. Nos ta kombersá un tiki over e trabou pa Señor. Amèn. Vamos a hablar un poco del trabajo para el Señor. Alabansa Hesus pa semper. E título ta Ken ta bai? El título es ¿Quién irá? Ken ta bai? ¿Quién irá? Ken ta hasié? ¿Quién lo hace? Ken ta dispuesto? ¿Quién está dispuesto? Ken ta bai? ¿Quién irá? Ken ta hasié? ¿Quién lo hace? Ken ta dispuesto? ¿Quién está dispuesto? Alabansa na Señor. Amèn, rumannan. Amén, hermanos. Mayoria iglesia. Mayoría de las iglesias. Amèn, ta lucha ku e mesun kos, mesun pregunta aki. Amèn. Lucha con la misma pregunta. Ken lo hasi e trabou? ¿Quién hace el trabajo? Ken ta dispuesto? ¿Quién está dispuesto? Ken lo bai? ¿Quién irá? Semper bai ta un grupo chikitu, hermanos, Siempre es un grupo pequeño ku ta sinti e karga, que siente la ku carga, ta sinti amor, que siente el ku amor, ta saka e tempu. que saca el tiempo. Dios a bin aki na tera, Dios ha venido aquí en la tierra. bin hasi kiko, rumannan? ¿Viene a hacer qué, hermanos? Kiko el a bin hasi? ¿Qué vino a hacer? Kiko Kristu Hesus a bin hasi? ¿Qué Cristo vino a hacer? El a bin hasi nos riku riba tera? ¿Vino a hacernos ricos aquí en la tierra? Alabansa al Señor. Amèn, rumannan. Pasobra hopi ta prediká tokante prosperidat. Porque muchos predican tocante la prosperidad. Awor Dios ta prosperá su yunan bèrdat. Dios de verdad prospera a sus hijos. Pero Dios no a desendé pa no hasi nos riku, hermanos. Pero Dios no ha descendido para hacernos ricos. Pero el a desendé pa salba nos. Descendió para salvarnos. El a desendé pa libertá nos. Descendió para libertarnos. El a desendé pa bendishoná nos. Descendió para bendecirnos. El a bin pa multipliká pa nos. Vino para multiplicar para nosotros. Anto ora nos wòrdu prosperá. Y cuando somos prosperados. Pa nos por kompartí ku otronan. Para poder compartir con otros. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. Amén, hermanos. I hopi iglesianan pasando nesesidat. Hay muchas iglesias pasando necesidad. Por ehèmpel, Venezuela. Por ejemplo, Venezuela. Nan ta pasando hopi nesesidat. Pasan, están pasando mucha necesidad. I tin iglesianan. Y hay iglesias. Ku nan ta sobreabundá. Que sobreabunda. Amén, rumannan. Alabansa al Señor. I nan por baha un tiki di nan abundansia. Y pueden bajar un poco de su abundancia. I manda un tiki pa esunnan ku ta den nesesidat. Y Aleluya. enviar a aquellos que están en necesidad. Pero e kos mas grandi ta. Pero la cosa más grande es. Pa prediká e palabra di Señor. Para predicar la palabra del Señor. Alabansa al Señor. Wak kiko e ta bisa akinan den Romanos dies. Mira ke está diciendo en Romanos dies. Adorá bo Dios awenochi, aleluya. Pasobra e ta grandi i poderoso. Amén. Den versíkulo diesinku. En el versículo 15. E ta bisa, I kon nan lo prediká si nan no wòrdu mandá? Y cómo predicarán si no fueren enviados? Alabansa na Señor. Amén, rumannan. E ta sigui bisa. Sigue diciendo. Manera ta para skirbí. Como está escrito. Ki bunita ta e pianan di esnan ku ta prediká evangelio di pas. Cuán hermosos son los pies de los que anuncian la paz. Esnan ku ta trese notisianan alegre di kosnan bon. De las que anuncian buenas nuevas. Amèn, rumannan. E trabou aki. El trabajo aquí. Ta e trabou ku mas ta agradá Dios. Es el trabajo que más agrada a Dios. Di hiba su palabra. De llevar su palabra. Di prediká su palabra. De predicar su palabra. Diabel ke stòp esaki, aleluya. Diablo quiere parar eso. Amén, rumannan. Ora bo ta ke hasi e trabou di Dios. Cuando quiere hacer el trabajo de Dios. Diabel ta ataká bo di tur banda. Diablo te ataca de todo lado. E ta kalumniá bo. Le te calumnia. E ke daña bo nomber. Quiere dañar tu nombre. Ta un táctica hopi bon di dje, amén. Es un táctica muy bien de él. Pasobra si e daña bo nomber. Porque si daña tu nombre. Tur lokual ku bo bisa hende no ta kere, alabansa Todo lo Jesús. que tu dices no creerán. Amén. Alabansa al Señor. Haciendo el trabou di Dios. Haciendo el trabajo de Dios. Meskos ku e apòstelnan a hasi el. El mismo que los apóstoles lo hicieron. Amén. Nan hasi un gran trabou. Hicieron gran, gran trabajo. I diabel tabata persiguí nan. Y diablo lo perseguía. Meskos ku Nehemías tabata hasi un gran trabou. El mismo que Nehemías hiciera un bien trabajo. Amén. E tabata hasi un gran trabou. Y hacía un gran trabajo. I nos ta mira kon e enemigunan a lanta kontra dje. Y vemos cómo el enemigo se levantó contra de él. Kon nan a gaña riba dje. Cómo mintieron sobre él. Kon nan a kalumni'é. Cómo le calumniaron. I kiko e tabata hasi? Y qué, qué hacía? E trabou di Dios. El trabajo de Dios. E trabou di Dios. El trabajo de Dios. Ora bo lanta pa hasi e trabou di Dios. Cuando levantas para hacer el trabajo de Dios. Diabel ta rabia. El diablo se enoja. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. Amén, hermanos. E ta bisa manera ta para skirbí. Dice como está escrito. Ki bunita ta e pianan di esnan ku ta prediká evangelio. Cuán hermosos son los pies de los que anuncian la paz. El evangelio de paz. Di paz. Evangelio di paz. Esnan ku ta trese notisianan alegre di kosnan bon. De los que anuncian buenas nuevas. Dios ta bis'é akinan, alabansa al Dios Señor. lo dice aquí. Ki bunita ta e pianan. Qué bonitos son los pies. Amén, ku ta bai hiba e palabra aki. Que van a llevar esa palabra. Ku ta sakrifiká nan dia. Que sacrifican su dia. Ta sakrifiká nan bida. Que sacrifican su vida. Pa sali bai otro kaminda. Para salir y ir otro lugar. Pa prediká e palabra di Señor. Para predicar la palabra del Señor. Amén, rumannan. Amén, hermano. Nos ta kuminsá den nos propio pais promé. Tenemos que empezar en nuestro propio país. Evangelisá. Evangelizar. Gana alma pa Cristo. Ganar almas para Cristo. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Asina m'a kuminsá. Así comencé. Ke dia m'a kombertí ku bintitres aña. Desde que convertí con mis 23 años. Mi tabata. Aktivo. Era activo. Alabansa al Señor. Amèn, rumannan. Pasobra pa mi no ta un kos, ta tin un kos mas grandi. Porque para mí no había algo más grande. Ku Dios a bin biba den mi kurason. Que Dios vino a morar en mi corazón. Ku Dios a bira real pa mi. Que Dios se hizo real para mí. Amèn, rumannan. Amén, ruman. Ora Dios a bira real pa mi. Cuando Dios se hizo real para mí. Tur otro kos a pèrdè balor. Todo lo demás perdió valor. Alabansa al Señor. Pa nos kada un òf no, rumannan? Para cada uno de nosotros, ¿o no, hermanos? Ora mi a entregá mi bida na Señor. Cuando entregué mi vida al Señor. Fiesta a pèrdè balor. Las fiestas perdieron valor. Paranda a pèrdè balor. La paranda perdió valor. Tur kos di mundu a pèrdè balor. Todo del mundo perdió valor. Niun hende no mester a bisa mi. Nadie tenía que decirme. E kos ei no ta bon. Esto no está bien. Òf bo no por bai e lugá ei. O no puede ir a tal lugar. Awor ta kas di Dios mi ta bai. Ahora la casa de Dios voy. Alabansa al Señor. Mi no mester bisa ningun amigu. No tenía que decir ningún amigo. Ey, nos no ta amigu mas. Ey, no somos mas amigos. Kowou nos no ta ta topa atrobe. Ah, no encontrábamos mas. Amén, rumannan. Pasobra ora djadumingu mi ta bai mi iglesia. Cuando el domingo llega voy a mi iglesia. E ta bai su matutino banda di laman of ta kon ta yama e kosi. Alabansa al Va Señor. su matutino al mar. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. Na su nomber sea gloria. Y di duele dje alabanza al Señor. Pasó pa su mes en da traducir nada, no. Abo ta haciendo español tambe. Alabanza a Jesús. Pero mi tin predica papiamento tambe, ruman. Na Boneiru no sta. Pero tengo que predicar en papiamento también. Mi ta guarda riba Miguel Ángel, pero ya, en ke bin bek? Nos tengo haci asina aki. Alabanza al Señor. Aleluya. Y no pronto nos tin Sara. Alabanza al Señor. Pero dice amén. ¿Cuándo dicen amén? Amén, rumannan. Ora mi ta bai mi misa. Cuando voy a mi iglesia. Nan ta bai nan laman nan paranda. Van a su mar y paranda. Y atardi ora mi ta bai misa atrobe riba djadumingu. A la tarde cuando voy otra vez al servicio. Nan ta bai nan cos djanochi ey. Mi ta kòrda e nombernan mas. Alabansa al Señor. Van a su cosa de la noche. No recuerdo los nombres. Un ta matutino. Matutino ta nos ta hasi matutino toch? Tin e fiesta ku ta kuminsá trempan ei, ta tin un nòmber, no ta matutino. No, no ta matutino. Matiné, ya tin e kos ei. Alabansa al Señor. Esa kos. Chinito Carabón. Gloria al Señor. Amén, rumannan. Nos no ta topa. No nos encontramos. Amén. Pasobra ya mi interesnan diferente. Porque ya mi interés es diferente. Mi ke trapa Señor awor. Quiero trabajar para El a el Señor. salba mi. Me salvó. E Dios ku a krea shel i tera. El Dios que creó la cielo y Mi la ke pa tierra. otro tambe sa di dje. Quiero que otros también sepan de él. Mi ke pa otro tambe skucha di dje. Quiero que otros también escuchen de él. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. Un bia mi ta prediká un un hulandes. Una vez estaba predicando un holandés. Tur djaweps nos ta prediká na Hoog Catharijne. Eh, todos Na los Utrecht. viernes, ah, iba- Djaweps. los jueves íbamos a Hoog Catharijne en Utrecht predicar. I e tempunan aya, En esos tiempos mi ta tin un teror di kachó, hermanos. tenía un terror de perros, meros de perros. Amén. I si ta pitbull, pió. Y si era pitbull, aún peor. Alabansa al Señor. Pitbull. Amén. I mi ta komprendé dikon. No entiendo por qué E nan tin pitbull, alabansa al que Señor. tienen pitbull. Ah, pitbull. ¿Así es español? Ah, pitbull. Amén, hermanos. Y un, e, e, e varón que a convertí. Y un viaje, este caballero convirtió. Y nos mester, mester a bishit'é, alabanza Y al tenía Señor. que visitarlo. Ma yega na su cas. Llegó a su casa. Mi, a mi. Yo llegué a su casa. Y e mama laga pasa bai den su camber. Y la mamá le dejó pasar ir a su habitación. A mi. Yo a su habitación. Amén, alabanza al Señor. Y ora m'a drenta. Cuando entré, E tin un pitbull, hermano. Tiene un pitbull. Alabanza a Jesús. Alabanza al Señor. Pero e amor pa predica e palabra. Pero el amor para predicar la palabra. A laga mi vence mi miedo pa e pitbull. Me ei. dejó vencer mi miedo por el pitbull. Amén. Y m'a sinta den. Y sentó, sentí, Sent. senté ahí. Amén. Y prediqué, m'a prediqué palabra. Y le prediqué la palabra. Ku kachó pasando bai bini alabanza al Con el Señor. perro aquí y allá. Paso ya no ta ami mas, ta esun ku mi ta bai prediká. Porque ya no soy yo, pero aquel que voy a predicar. Kuantu por alabá Señor? ¿Cuándo pueden alabar al Señor? Probechá ora bo ta soltero ainda. Aprovecha cuando aún estás soltero. Pa hasi trabou di Señor. Para hacer la obra del Señor. Paso ora bo kasa bo ta sigui hasié, pero ta mas fuerte, aleluya. Pero cuando tú casas, lo sigue haciendo, pero será más fuerte. Kuantu por alabá Señor? ¿Cuándo pueden alabar al Señor? Dios ta impulsá nos. Dios nos impulsa. Pa hiba e palabra. Para llevar la palabra. Amèn. Pa den nos propio pais. En nuestro propio pais. I despues nos ta bai otro kaminda. Y después llegaremos a otros lugares. I ki nos ta hasi? ¿Y qué vamos a hacer? E mesun kos. La misma cosa. Si bo no ta hasi akinan. Si no lo haces aquí. Lo bo no hasi ayanan tampoko. No lo harás allá tampoco. Mano palabra Señor. Na su nombre sea gloria. A su nombre la gloria. Si nos mira den versíkulo nuebe. Si vemos en el versículo 9. E mensahe ku nos ta bai hiba, aleluya. El mensahe que vamos a llevar. Nos ta presentá nan Cristo. Lo vamos a presentar a Cristo. Nos tin e palabra di poder. Tenemos la palabra de poder. E palabra bibu. El palabra vivo. Alabansa al Señor. Abo ta portador di vida. Tú eres portador, un porta di vida. Portador, bo ta kargadó di vida. Bo ta, eres portador de vida. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. Pasobra bo papia. Cuando hables. E palabra di Dios. La palabra de Dios. Ta bida ta sali for di bo boka. Es vida que sale de tu boca. Ta p'esei enemigu ta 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 ataká bo ku bèrgwensa. Por eso el enemigo te ataca con vergüenza. Ku timidez. Con timidez. Bo no sa kon kuminsá, aleluya. No sabes como comenzar. Ami ta atmirá e rumannan ku tin e kurashi ei. Admiro los hermanos que tienen ese coraje. Amén. Nos hermana Lena no ta importa unda e ta, e ta e ta testifiká tur hende. Alabansa La al hermana Señor. Lena no importa donde está, ella testifica a todo lugar. Alabansa al Señor. Nos hermana Ario no tin bèrgwensa mes. Nuestra Aleluya. hermana Ario tampoco tiene vergüenza. Tin bia mi ta wanta. E ta prediká trankil. Que, eh, hay veces que yo me aguanto y ella predica tranquilo. Gloria al Señor. Amén, rumannan. Dikon? Por qué? Pasobra e palabra ku abo tin ei. Porque la palabra que tú tienes. Ta bida. Es vida. Abo tin bida. Tienes vida. Abo ta e speransa di otronan. Es la esperanza de otros. Alabansa al Señor. Wak ke ta bisa akinan. Mira aquí lo que dice aquí. I ki nos ta prediká nan? ¿Y qué vamos a predicarlos? Versíkulo nuebe. Versículo 9. Ku si bo konfesá ku bo boka Hesus komo Señor. Que si confesares con tu boca que Jesús es el Señor. Y kere den bo curason cu Dios a lant'é for dje mortonan. Y creeres en tu corazón que Dios le levantó de los muertos. Lo bo ta salbá. Serás salvo. Alabanza al Señor. Esei so. Eso solo. Kere. Creer. Y confesá cu bo boca. Y confesar con tu boca. Bo ta salbá. Tú eres salvo. Sobra cos Dios ta haci, Lo aleluya. demás Dios lo hace. Cuanto por alabá Señor? ¿Cuánto pueden alabar al Señor? Pasobra cu curason hende ta kere pa husticia. Porque con el corazón la gente cree por justicia. Y cu boca e ta confesa pa haña salbacion. Y con la boca se confiese para salvación. Amén, rumannan. Kere y confesa. Creer y confesar. Pasobra no tin distincion entre hudiu ni griego. Porque no hay distinción entre judío ni griego. Pasobra e mes ta Señor. Pasobra e mes Señor ta Señor di tur ku ku rikesa abundante pa tur ku ta inbok'é. Pues el mismo que es Señor de todos es rico para con todos los que que le invocan. Komprondé bon, rumannan. Entiende bien, hermano. Dios siempre semper tin un plan. Dios siempre tenía un plan. Pa su iglesia. Para su iglesia. Tur lokual ku Dios a hasi for di den pasado. Todo lo que Dios ha hecho en el pasado. Ta pasobra Dios kier a lanta su iglesia. Es porque Dios quería levantar su iglesia. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. Amén, hermanos. Y Dios a llama Abraham. Y Dios llamó a Abraham. Pa forma un pueblo. Para formar un pueblo. Pa despues e pueblo aki predica y lanta su iglesia. Para después ese pueblo predicar y levantar su iglesia. No tabata e voluntad di Dios. No era la voluntad de Dios. Ke judíonan lo a sigui e bandanan. Que los judíos siguirán ahí. Y e paganonan un otro caminda. Aleluya. Y los paganos otro lado. Amén. E salvacion ta bin for di judiunan. La salvación viene de los judíos. Nan ta supos di a predica evangelio. Ellos tenían que predicar el evangelio. Ora Jesus a bini. Cuando Jesús vino. El a predica primeramente na e judiunan. Primeramente predicó a los judíos. Pasobra nan a paga e prijs. Porque pagaron el precio. Pa trece Mesías. Para traer el Mesías. Nan ta e pueblo. Eran el pueblo. Ku mester tabata ejemplar. Que tenía que ser ejemplar. Ku mester a duna testimonio. Que tenía que dar testimonio. Ku tin un Dios bibu. Que hay un Dios vivo. Ora otro nashonnan mira e pueblo aki. Cuando los otros naciones miran este pueblo. Nan mester a bisa. Tenían que decir. Nan tin un Dios grandi. Tienen un Dios grande. Nan tin un Dios poderoso. Tienen un Dios poderoso. Alaba, mi ke ta manera nan. Quiero ser como ellos. Alabanza al Señor. I, Jos, i Jesus ku tabata hudiu, Y Jesús, que era un judío, el a nase bou di lei, nació bajo la ley, el a muri bou di lei, murió bajo la ley pa salba e hudiunan, para salvar a los pa judíos, libertá e hudiunan, para libertar a los judíos, pa usa tur e hudiunan, para usar todos los judíos, pa alkansá mundu kompleto. para alcanzar el mundo completo. Alabansa al Señor. Esei tabata e boluntat di Dios. Eso era la voluntad de Dios. Un solo pueblo. Un solo pueblo. Un iglesia so. Un solo iglesia. Wak ke ta bisa akinan, alabansa al Señor. Mira que dice aquí. Pasobra no tin distinshon entre hudiu i griego. No hay distinción entre judío y griego. E ta Señor di tur. El Señor de todo. Tur ku inbok'é. Todo que lo invocan. No ta importa ken bo ta, aleluya. No importa quién tú eres. No ta importa bo situacion. No importa tu situación. No ta importa kico bo a haci. No importa qué has hecho. Alabanza al Señor. Amén. Invoca Señor. Invocar al Señor. Invoca Señor. Invoca al Señor. Y salvación lo bini na bo bida. Y salvación llegará a tu vida. A su nombre sea gloria. Amén, hermanos. Na diestres ta bisa. En 13 dice. Pasobra ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Porque todo aquel que invocar el nombre del Señor será salvo. E no ta hasi distinshon. No hace distinción. E no ta papia di predestinashon. No habla de predestinación. Ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Aquel que invoca el nombre del Señor será salvo. Promé di mart diesnuebe ochenta i nuebe. El primer de marzo diesnuebe ochenta i nuebe. M'a invoká e nòmber di Hesus aya na Hulanda. Invoqué Aleluya. el nombre de Jesús allá en Holanda. I Cristo Hesus a bin den mi bida. Y Cristo vino en mi vida. El a bin kibra mi kadenanan. Vino a romper mis cadenas. El a bin hasi mi liber. Me vino a libertar. El a bin hasi mi un kriatura nobo. Me hizo un nuevo criatura. El a bin kambia mi, ta Me vino kambiando mi. Cambiar y está cambiándome. Kuantu por alabá Señor? ¿Cuánto pueden alabar al Señor? I ami ta kontentu. Y estoy contento. Komo Hesus a bin na mi bida. Que Jesús llegó a mi vida. Tin prueba. Hay pruebas. Tin lucha. Hay luchas. Tin fayonan. Hay fallos. Pero Cristo Jesús t'ei, aleluya. Pero Cristo está. Mi no ta entregá. No voy a entregar. Mi no ta entregá. No voy a entregar. Mi no ta entregá. No voy a entregar. Mi por debilitá, pero mi no ta entregá. Voy a debilitarme, pero no voy a entregar. Mi por faya, pero mi no ta entregá. Voy a, puedo fallar, pero no voy a entregar. No tin otro kaminda. No hay otro camino. No tin otro salida. No hay otra salida. Ta Jesús, e Yu di Dios. Jesús, el Hijo de Dios. Pues kiko ku pasa, mi tin bin bek na dje. Lo que pasa, tengo que regresar donde Él. Mi tin ku lanta atrobe. Tengo que levantar otra vez. Unda lo mi bai? ¿Dónde iré? Mi tin ku invoká atrobe. Tengo que invocarle otra vez. Na su nomber gloria. Na su nombre la gloria. Na su nomber gloria. Na su nombre la gloria. Cristo ta biba, aleluya. Cristo vive. Evangelio ta simpel, rumannan. El evangelio está simple, hermanos. Nos ta hasié difísil, aleluya. Nosotros lo hacemos difícil. Ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Aquel que invoca el nombre del Señor será salvo. Pero wak ke ta bisa na dieskuater. Pero mira qué dice en 14. Kon anto nan lo invoká esun den kende nan no a kere? Cómo pues invocará a aquel en el cual no han creído? Te ku mi bintitres aña. Hasta mis 23 años. Mi no por a invoká e nòmber di Señor. No podía invocar el nombre del Señor. Nan no a prediká mi, rumannan. No me han predicado. E ta bisa, i kon nan lo kere den esun di kende nan no a tende? Cómo pueden oír de aquel que no, cómo creerán en aquel de quien no han oído? Nan no a tende. No lo han oído. Dikon nan no a tende? Por qué no, no lo han oído? Dikon bo bisiña no a tende? Por qué tu vecino no lo escuchaste? Pasobra yu hende no a bis'é. Porque nadie le dijo. Porque yu hende no a predik'é. Porque nadie lo predicó. Pasobra abo no a prediká bo bisiña, Porque aleluya. no predicaste tu vecino. Ta p'esei no a tende ku tin un Cristo ku ta salba. Por eso no he escuchado de un Cristo que salva. Un Cristo ku ta salba. Un Cristo que salva. Ku ta libertá. Que liberta. Ku ta kibra kadena. Que rompe las cadenas. Ku ta yena bo ku su poder. Que te llena con su poder. Ku ta yena bo ku su Spiritu Santu. Que te llena con su Espíritu Santo. Nan no a tende, nan no sa. No saben. Nan no a tende. No han oído. Pasobra no tin pa prediká e palabra. Porque no hay aquel que predica la palabra. Kon anto nan lo invoká esun den kende nan no a kere? Y cómo? Dieskuater ariba. Cómo pues invocará a aquel en cual no han creído? Skucha awor. Escucha ahora. I kon nan lo kere den esun di kende nan no a tende? Y cómo creerán en aquel de quien no han oído? I kon nan lo tende si sin un predikadó? Y cómo oirán sin haber quien les predique? Mester di un predikadó. Necesitamos de un predicador. Mester di un ku ta bai, aleluya. Necesitamos de aquel que va. Ora nos ta bisa tin evangelismo. Cuando dice hay evangelismo. Alabanza al Señor. Tur hende ta konfia riba e otro. Todo confía en el otro. O no? Of no? Mi ta bisa, ah, Joel ta bai, amèn. Ah, Joel va, amén. I Joel a bisa, ah, sí, sí, Polanco ta bai, mi tur no a bai. Y hermano Joel dice, ah, Polanco va, yo no voy. Polanco bisa, ah, no, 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 Juni ta bai bèrdat, aleluya. Ah, Polanco dice, no, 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 Juni va. I asina tur ta spera ku un hende ta bai, aleluya. Y así todos esperan que alguien va. Glorificado sea el Señor. Amèn, hermanos. Amén, hermana. I ta un grupito chikitu ta bai, Y aleluya. es un grupo pequeño que va. I tin hende ta kombertí. Y hay ah, gentes que Tin convierten. hende ku mester dje palabra. Hay gentes que necesitan de la palabra. Ta e mesun grupito chikitu, alabansa al Es el Señor. mismo grupo pequeño. Tin hopi maestro, Muchos pero maestros, tiki trahadó. pero pocos trabajadores. Kuando por alabá Señor? Kuando por alabá Señor? ¿Cuándo pueden alabar al Pero Beibel Señor? ta bisa, Pero la Biblia dice, Ki bunita ta e pianan di esnan ku ta prediká evangelio di pas. Qué bonito es los pies de aquel que anuncia la paz. Esnan ku ta trese notisianan alegre di kosnan bon. De los que anuncian buenas nuevas. Dios ta agradá. Dios agrada E momento ku abo disidí di hiba e palabra. el momento que tú decides llevar la Di palabra. prediká e palabra. Y predicar la palabra. Kuando por alabá Señor. Na su nomber sea gloria. Na dieseis ta bisa. En 16 dice. Sin embargo, no ta tur a obedesé evangelio. Mas no todos obedecieron al evangelio. Pasobra Isaías ta bisa. Pues Isaías dice. Señor, ta ken a kere nos mensahe? Señor, ¿quién ha creído a nuestro anuncio? E intenshon di Hesus tabata ta. La intención de Jesús era. Ora el a muri na krus i resusitá. Cuando murió en la cruz y resucitó. I tur e miles di hudiunan a kombertí. Y todos esos miles de judíos que convirtieron. E intenshon di Cristo tabata ta. La intención de Cristo era. Pa tur hudiu kombertí. Para que todos los judíos se convierten. Amén, hermana. Cristo a bin primeramente. Cristo vino primero. Pa e hudiunan. Para los judíos. Bijbel ta bisa. La Biblia lo dice. El a bin pa nan kombertí. Él vino para que ellos se convierten. I hopi a kombertí bèrdat. Y muchos convirtieron de verdad. I a forma e iglesia di Dios. Y han formado la iglesia de Dios. Pero e mayoria. Y pero la mayoría. A ninga Jesús. Ningó a Jesús. Nan a brasa e lei. Abrazaron la ley. I nan a desechá e grasia. Y desecharon la gracia. Ku Dios a duna nan. Que Dios los dio. Alabansa al Señor. Kuantu por alabá Señor? ¿Cuánto pueden alabar al Señor? Un lei ku a pasa kaba, aleluya. Un ley que ya pasó. Un lei ku a wòrdu kumplí kaba. Un, un ley que ya se cumplió. Si tur e hudiunan a kombertí. Si todos los judíos han convertido. Hubieran convertido. Hubieran convertido. Lo no tin lei mas pa mantené. Alabanza No al había Señor. ya ley más para mantener. Alabanza al Señor. ¿Cuándo alaba al Señor? ¿Cuándo pueden alabar al Señor? I Isaías ta bisa, ken a kere nos anunsio? Y Isaías dice, ¿quién ha creído en nuestro anuncio? Paso hopi a kombertí. Porque muchos convirtieron. Pero ta den minoria, hermanos. Pero en la minoría, hermanos. Señor, ta ken a kere nos mensahe? ¿Quién creyó nuestro mensaje? Asina ta ku e fe ta bin dor di tendementu. Así que la fe es por el oír. I tendementu pa medio di e palabra di Cristo. Y el oír por la palabra de Dios. Esei, fe ta bin dor di skucha e palabra. La fe viene por escuchar la palabra. Dor di tende palabra. Por escuchar la palabra. Ora bo no ta skucha e palabra, bo fe ta mengua. Cuando no escuchas la palabra, tu fe menguas. Cristo Jesús a bin pa lanta iglesia. Cristo Jesús vino para levantar la iglesia. Pa eiden nos wòrdu edifiká. Para que ahí somos edificados. Pa eiden nos fe wòrdu edifiká. Para ahí que nuestra fe sea edificado. Ora bo no ta risibí palabra, bo fe ta mengua. Cuando no recibes palabra, tu fe va a menguar. Bo fe ta bai atras. Tu fe va a ir atrás. I otro kos ta kuminsá drenta bo bida. Y otras cosas van a entrar en tu vida. I bo ta kuminsá kere otro kosnan aki. Y Amèn. vas a comenzar a creer otras cosas. Pero dice, fe ta bin dor di skucha e palabra. Dice que fe viene por oír la palabra. Pero kon nan por skucha e palabra si no tin hende pa prediká nan? Pero ¿cómo escucharán si no hay quien les predique? Mi gusta tende e anunsio di e resultado di evangelismo. Amèn. Me gusta escuchar el anuncio del resultado del evangelismo. Kuantu kas a skucha e palabra? ¿Cuánto casas escucharon la palabra? Alabansa al Señor. Tin bia bo no ta mira e resultado den bo iglesia. Hay veces no ve el resultado en tu iglesia. Pero nan ta kongregá otro kaminda. Pero van a congregar en otros lugares. Amén, gloria al Señor. Nan buska Señor. Que busquen al Señor. Glorificado sea el Señor, alabá Señor. E fe ta bin dor di skucha e palabra. La fe viene por el oír de la palabra. I ta ripitié, amèn. Y lo repite. I tendementu pa medio di e palabra di Cristo. Y el oír por la palabra de Dios. Na diesocho e bisa, Ma mi ta puntra nan, nan no a tende nunka? En 18 digo, pero digo, no han oído? Sigur ku si. Seguro que sí. Nan a skucha. Han escuchado. Aki nan ke men Israel, nan a skucha. Aquí significa Israel, han escuchado. Amen. Nan bos a sali bai den henter e tera. Sus voz salieron a ir a todo el pueblo. I nan palabra te na finnan di mundu. Y hasta el fin del mundo. I ami ta puntra, akaso Israel no tabata sa? Y yo pregunto, acaso Israel no sabía? Alabansa al Señor. Dikon Pablo ta hasi e pregunta aki? Por qué Pablo hace esa pregunta? Pasobra no tur e israelitanan a kombertí. Porque no todos los israelitas se han convertido. I algun, i un gran mayoria keda mantené e lei. Y un gran mayoría que quedó manteniendo la ley. I nan no a rekonosé Hesus. Y no reconocieron a Jesús. Alabansa al Señor. Amén. E pueblo di Dios. El pueblo de Dios. No a rekonosé Hesus. No reconoció a Jesús. E pueblo di Dios. El pueblo de Dios. A krusifiká Hesus. Crucificó a Jesús. Alabansa al Señor. Anto Pablo ta bisa kinan. Pablo dice aquí. Akaso Israel no tabata sa? Acaso Israel no sabía? Na promé lugá Moisés ta bisa. En primer lugar Moisés dice. Lo mi hasi boso yalus ku loke no ta un nashon. Yo os provocaré a celos con un pueblo que no es pueblo. Ku un nashon sin komprendementu. Con con pueblo insensato. Lo mi hasi boso rabia. Os provocaré a ira. Di nos Dios ta papia nan si alabansa al Señor. De nos de nosotros Dios habla ahí. Amén. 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 Ke Señor mira e salbacion, aleluya. Como quiera que recibo salvación. Dios a bini a nos, alabanza a Dios vino a Jesús, nosotros pa salba nos, para salvarnos, pa lanta su pueblo Israel. para levantar su pueblo Israel. Amén, cu a keda mantene e ley, Que aleluya. quedó manteniendo la ley. Pa haci nan yarlurs. Para hacerlos celosos. Pasobra nos ta adora nan Jesús. Porque adoramos a su Jesús. E Jesús cu nan a crucifica. El Jesús que ellos crucificaron. Nos ta reconoce como Dios. Lo reconocemos como Dios. Como Salvador. Como Salvador. Dios ta ke un solo pueblo. Dios quería un solo pueblo. Y, y, y Isaías, ku tur franqueza ta bisa. Isaías dice. Mi a wòrdu hañá dor esnan ku no tabata buska mi. Fui hallado de los que no me buscaban. Mi a manifestá mi mes na esnan ku no a puntra pa mi. Me manifesté a los que no preguntaban por mí. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, E hermanos. pueblo hudiu tabatin Dios. El pueblo judío tenía a Dios. Nan tin experiencia cu Dios. Tenían experiencia con Dios. Testimonio cu Dios. Testimonio con Dios. E paganonan no tabata conoce Dios. Los paganos no conocían a eso Dios, a Nan no, ese Dios. Nan no tabata busca Cristo. No buscaban a Cristo. Nan no tabata busca Jehová. No buscaban a Jehová. Nan tin nan propio diosnan. Tenían sus propios dioses. Alabanza al Señor. Na Corintio ora Pablo prediká nan. En Corintio cuando Pablo les predicó. Di un Cristo ku tabata biba i a muri i a lanta. De un Cristo que vivía, que murió y se levantó. Nan di Pablo, bo ta loko. Decían Pablo, tú eres loco. Pero Dios a manifestá su mes na nan. Pero Dios se manifestó a ellos. Un pueblo ku no tabata buska Dios. Un pueblo que no buscaba a Nos Dios. no tabata buska Dios. Nosotros no buscábamos a Pero Dios. El a bini na nos rescate. Pero Él vino a nuestro rescate. El a bin buska nos, Él nos aleluya. vino a buscar. El a bin abri nos wowo. Él vino a abrir nuestros ojos. Alabanza al Señor, aleluya. Amén, hermanan. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Y nos a bisa. Y nosotros decimos. Oh, Israel, ¿bo no ke? Oh, Israel, ¿tú no quieres? Señor, dunami. Señor, dámelo. Dame tur, aleluya. Dame todo. Mi si kere, aleluya. Yo sí lo quiero. Mi si ke evangelio. Yo sí quiero el evangelio. Ah, ¿vos a rechazar a Jesús? Aleluya. ¿Vos a rechazar a Jesús? Van a rechazar a Jesús Vos ustedes. santa rechazar a Jesús. Ustedes rechazan a Jesús. Jesús, dame tú lo cual como te empanam. Jesús, dame todo lo que tienes para ellos. Alabanza al Señor. Amén, Alabanza hermana. al Señor. Amén, hermana. Amén, hermanos. Nan no sa ki nan ta perde. No saben que están perdiendo. E hudiunan no sa ki nan ta perdiendo. Los judíos no saben que están perdiendo. En el nombre de Cristo de gloria. En el nombre de Cristo la gloria. Nos no tabata busk'é, pero el a bini den nos caminda. No le buscábamos, pero él nos encontró en nuestro camino. Alabanza al Señor. Pero bou di nos tambe, aleluya. Pero Amén. bajo de nosotros también. Asina ta. Así es. Wak ke ta bisa. Mira qué dice. Ma tocante Israel e ta bisa. Pero acerca de Israel dice. Henter dia mi a ekstendé mi mannan. Todo el día extendí mis manos. Na un pueblo desobedesido i opstiná. A un pueblo rebelde y contradictor. Alabansa na Señor, aleluya. Henter dia el a abri su man pa e pueblo ei. Todo el día abrió sus manos para ese pueblo. Su tres añanan aki na tera. Sus tres años aquí en la tierra. Hesus a prediká den Israel pariba i pabou. Jesús predicó en todo lugar en Israel. Amèn. Kada provinsia el a pasa. Cada provincia pasó. Kada stat el a pasa. Cada barrio pasó. Alabansa al Señor pa prediká e palabra di Para Señor. predicar la palabra del Señor. Na e pueblo. En el pueblo. E pueblo aki. Este pueblo. Ku a paga un preis asina elevá. Que pagó un precio así elevado. Asina fuerte. Así fuerte. Pa trese Mesías. Para traer el Mesías. Jesús a bini na nan promé. Aleluya. Jesús vino a ellos primero. Alabansa al Señor. El a extendé su man na nan. Extendió su mano hacia ellos. Ora e mujer di Siro, Fenicia bini, aleluya. Cuando la mujer de Siro, Fenicia vino. El a bis'é. Dijo. No ta bon pa mi tuma e pan dje yunan entre pekachónan, aleluya. No es bueno que yo doy el pan de los hijos a los perros. M'a bin pa Israel. He venido para Israel. M'a bin pa e pueblo di Dios. He venido para el pueblo de Dios. Alabanza al Señor. E ta asina fuerte. Era así de fuerte. Ku ora Pablo kuminsá prediká. Que cuando Pablo comenzó a predicar. Alabanza na Señor. I Dios ta yam'ele. Y Dios lo llamó. I Dios a hasiele. Y Dios lo hizo. Amén. Apóstel di e paganonan. Apóstol de los paganos. Di e gentilnan. De los gentiles. Amén, hermanos. Pero ki Pablo tabata hasi? Pero qué hacía Pablo? Ora e bai den un stat. Cuando iba en un ciudad. E ta bai prediká e hudiunan promé. Aleluya. Iba a predicar los judíos antes. Den e sinagoga promé. En la sinagoga. Amén. Entonces no nan ke skucha. Como no querían escuchar. E ta bai prediká e paganonan. Alabansa al Iba a Señor. los gentiles. Cuando por alabá Señor. Pues esei nos ta bai hasi, rumannan. Eso vamos a hacer, hermanos. Prediká e palabra. Predicar la palabra. Prediká e palabra na e pueblonan aki. Predicar Aleluya. la palabra en esos pueblos. Pasobra Hesus tin su man abrí pa e mundu aki. Jesús tiene sus manos abiertos para este mundo. Alabansa al Señor. Ban pa un, un parti mas, aleluya. Vamos un parte más. Glorificar den, den Mateo 25 pa nos bai terminá. En Mateo 25. M'a toke hopi dianan aki e, e teksto aki, amèn. Lo he tocado mucho estos días, este texto. Mateo 25. Mateo 25. 14. 14. Amèn, ki bunita ta e pianan. Qué bonito son los pies. Ku ta hiba e bon notisia. Que anuncia las buenas nuevas. Evangelio ta bon notisia. El evangelio son las buenas nuevas. Esei lokual nos tin mester. Eso es lo que necesitamos. Esei e hóben tin mester. Eso es lo que el joven necesita. Esei e ansiano tin mester. Eso es lo que el anciano necesita. Esei e hende grandi tin mester. Ese es lo que el adulto necesita. Alabansa al Señor. Anto Dios ta bisa den Mateo 25, 24. Dios dice en Mateo 25, 14. E ta papia di e talentonan. Habla de los talentos. Ku e hòmber bai un tera leu. Que el hombre fue a un tero, a un tierra lejos. El a yama su esklabonan. Llamó a sus siervos. 14. I a entregá nan su propiedat. Y les entregó sus bienes. I akinan bo ta mira e tres gruponan ku Beibel ta papia di dje akinan. Y aquí uno ve los tres grupos que la Biblia habla de ellos. Un el a duna sinku talento. A uno dio cinco talentos. Un el a duna dos talento. A otro dos. Na un el a duna un talento. Y a un otro uno. E iglesia di Dios. La iglesia de Dios. Alabansa Hesus. Nos por apliká esaki. Podemos aplicar eso. Na e hudiunan. A los judíos. Pero nos por us'é tambe pa e iglesia di Dios. Amén. Pero podemos usarlo también a la iglesia de Dios. Alabansa Hesus. E mínimo ku nos por hasi ta. Lo mínimo que podemos hacer es. Esta bin iglesia, alabansa al Señor. Es venir a la iglesia. Si ta un talento, alabansa Hesus. Es un talento. Gloria al Señor. Esun a un talento no hasi nada kuné. El que recibió un talento no hizo nada con él. Alabansa al Señor. Esun di un talento ei, e hasi nada ku e talento ei. El que tenía un talento no hizo nada con ese talento. Ni iglesia no ta bai, aleluya. Ni a la iglesia venía. Pasobra si bo bin iglesia, lo mínimo ku bo por hasi. Porque si viene a la iglesia, lo mínimo que puede hacer. Ta bin bo servishinan. Es venir a tus Skucha servicios. palabra. Escuchar la palabra. Djis sinta skucha e palabra. Solamente sentar y escuchar la palabra. Kere palabra. Creer la palabra. E palabra ta transformá bo. La palabra te va a E ta transformar. kambia. kambia bo. Te va a cambiar. E ta bai animá bo. Te va a animar. Nada mas bo no tin ku hasi. No tiene que hacer nada más. Solamente bo tin ku yega. Solamente tiene que llegar I sinta. y sentar. I habri bo kurason pa Dios. Y abrir tu corazón para Dios. Esei ta un talento, aleluya. Ese es un talento. E úniko responsabilidat ei. Esa es única responsabilidad. Ta bin den kurpa di Kristu. Es venir al cuerpo de Cristo. Ku ta iglesia di Señor. Que es la iglesia del Ta Señor. kurpa di Kristu. Es la, el cuerpo de Pa Cristo. wòrdu edifiká. Para ser Pa edificado. wòrdu ekshortá. Para ser exhortado. Pa wòrdu konsolá. Para ser consolado. Amèn, rumannan. Esei ta e promé grupo. Ese es el primer grupo. I tambe di dos grupo. El de segundo grupo. Dos talento, alabansa na Señor. Los de dos talentos. Esnan ku logra regla nan bida di tal manera Es aquellos que logran arreglar su vida de tal manera ku nan por hasi algu pa Señor. que pueden hacer algo para el Nan Señor. por limpia iglesia. Pueden limpiar a la iglesia, Amèn, bare iglesia. a barrer a la iglesia, Bende un karchi, alabansa na vender Señor. una tarjeta, Yuda den barbecue. ayudar en el Den barbecue, kushinamentu. en la cocina, Amèn. Abundá esaki, alabansa na Señor. abundar eso. E dos talento, ei. Los dos talentos. Saka tempu p'esei so, alabansa na Sacar Señor. tiempo para solo eso. No ta tur hende por, No alabansa son Jesús. todos que pueden. Amèn, rumannan. Anto bin esun di sinku talento. Y viene aquel de cinco talentos. Esnan ku tin ku esforsá mas ainda. Los que esfuerzan más aún Pa ta den ministerio. para estar en el ministerio. Por batayá, aleluya. Que pueden batallar. Pasó, ora bo ke kana e trapi ei. Porque ora bo ke kana e trapi ei. Cuando quiere caminar sobre esa escalera, Kada un stap ku bo dal. cada paso que da, Enemigu ta ataká bo bida. el enemigo te ataca. E ta bin di tur banda, alabansa Viene al de Señor. todos los lados. I no ta tur hende por resistí esaki. No todo el mundo puede resistir eso. Laga mi bisa di nobo. Déjame decirlo de nuevo. Dios ta kapasitá nos pa resistí, Dios nos capacita para resistirlo, pero no tur hende por resistí. pero no todos lo pueden resistir. Mi ta bisa bon? Amèn? Amèn. Tin kapasitashon? Tiene la capacitación, tiene la capacidad, Amèn, pero no ta tur hende pero no todos ta para. ah, Ta están firme. ahí. Ta konstante. Está constante. Ta enfrentá. Lo enfrenta. Pensando ku tin un talento, aleluya. Por eso quedan en un talento. I tin ta logra bai di dos talento. Hay aquellos que logran llegar al dos talentos. I tin ta logra bai sinku, sinku talento. Y hay aquellos que llegan al E quinto. quinto talento. Amèn. Ku ta ministerio. Que es en el ministerio. I e palabra di Dios. En la palabra de Dios. Ministrá na otronan. Ministrar a otros. Tuma enkargo riba bo mes, aleluya. Toma el encargo sobre ti mismo. Tin un reakshon aki, alabansa na Señor. Amèn, ruman. Tuma enkargo riba bo mes. Tomar el encargo sobre uno mismo. Soportá. Soportar. Alabansa na Jesús. Amèn. Tur por hasié, pero no tur ta hasié. Amèn. Todos pueden hacerlo, pero no todos lo hacen. Alabansa na Jesús. Amèn. Tin un otro, un otro remarke aki, no? Hay otro remarque aquí. Mi a skucha testimonio di dos hudiu. He escuchado testimonio de dos judíos Ku a skucha evangelio pa promé biaha den nan bida. que han escuchado el evangelio por primera vez en su vida. Nan a regal'é un Beibel. Lo regalaron una Biblia. El a kuminsá lesa. Comenzó a leerlo. Nunka el a skucha di Jesús. Imaginá bo. Nunca escuchó de Jesús, imagínate. I el a puntra esaki. Y preguntó Si e Tèstamènt Nobo ta bèrdat. si el Nuevo Testamento es verdad. Tabata hopi impaktante p'e. Era muy impactante para él. E hudiu aki a bisa ku nunka nan a bis'é e kosnan ei. Este judío dijo que nunca le dijeron de esas cosas. Anto el a keda hopi impaktá. Y quedó muy impactado Pa e palabranan aki. para esas palabras. El a bisa mi no tabata konosé Jesús. Dice que no conocía a Jesús, El a entregá su bida na Señor, pero aleluya. entregó su vida al Señor. I hopi hende ku no konosé esaki, aleluya. Pero hay muchos que no conocen eso. I tin un grupo chikitu Y hay un grupo pequeño ku ta aseptá e sinku talento, que aleluya. aceptan los cinco talentos, Ku ta fuerte. que son fuertes, Amèn. No, ta fuerte. que es fuerte. Amèn. Nan tambe ta fuerte. Ellos también son fuertes, Pero ta fuerte pero es fuerte pa tuma e responsabilidatnan aki. para tomar esa responsabilidad, Pa soportá tur e krítikanan aki. para soportar toda esa crítica. Amèn. Pasobra tin hopi hende por kritiká, pero pa hasi ta otro kos. Porque hay muchos que pueden criticar, pero para hacer es otra cosa. Alabansa na Señor. Amèn, ruman. Amén, hermanos. No ta fásil. No es fácil. Pasobra, e tambe tin kasá, aleluya. Porque él también tiene esposo. E tambe tin yunan. Él también tiene hijos. Alabansa na Señor. I e no por neglishá su kas. Y no puede ne- E no por deskuidá su kas. descuidar su casa. Pero e tin ku esforsá mas tantu Pero ainda. tiene que esforzarse aún Alabansa al Señor. Pa hasi e obra di Dios. para hacer la obra Pa de hiba e Dios. palabra di Señor. Para llevar la palabra Pa del prediká Señor. evangelio. Para predicar el evangelio. Tur sobrá kos. Todo lo resto Amèn ta pèrdè balor. pierde valor. Úniko kos ku ta keda pará. Lo único que queda ahí, Ta keda lokual ku bo a hasi pa Señor. lo que has hecho para el Señor. Ban terminá awe nochi na Promé Korintionan diesinku. Vamos a terminar en esta noche en Primera de Corintios 5, Diesinku. 15. Tur sobrá kos ta peresé. Todo lo demás perecerá. Anto riba un isla, rumannan, Y en un isla, hermano, hopi isla disparsé. muchas islas desaparecerán. Tur sobrá kos lo keda. Todo lo resto quedará. Pero loke bo hasi pa Señor Pero lo que uno hace para el Señor lo permanesé. permanecerá. Wak ki Pablo ta bisa na Promé Korintionan diesinku, sinkuenta i ocho. Mira aquí que Pablo dice en Primera de Corintios 15, 58. P'esei mi rumannan stimá, Por eso, mis hermanos amados, sea firme, estad firmes konstante, y constantes, semper abundando den e trabou di Señor, creciendo en la obra del Señor siempre, sabiendo ku boso trabou no ta en vano den Señor. sabiendo que vuestro trabajo en el Señor no es en vano. Loke bo hasi pa Señor, Lo que uno hace para el Señor, sea grandi òf chikitu, sea grande o pequeño, no ta en vano. no es en vano. Alabansa na Señor. I naturalmente, bo ke pa no, pa henter iglesia ta den evangelismo, no. Y naturalmente quiere que toda la iglesia está en el evangelismo. Pero hasié, alabansa na Hesus. Pero hágalo. Sigui hasié. Sigue haciéndolo. Konfia Dios. Confiando al Señor. Dios ta trese almanan. Dios traerá las almas. Amèn. Un ta sembra, Uno siembra, otro ta duna awa, la otro riega i Dios ta duna kresementu. y Dios da el crecimiento. Bo sa ripará ora evangelismo ta funshoná. ¿No has visto cuando el evangelismo funciona? Dios ta trese e almanan ku no ta esunnan ku a konvertí den evangelismo. Dios trae las almas que no han convertido en el evangelismo. Alabansa na Señor. Nos tin ku sigui sembra palabra. Tenemos que seguir sembrando la palabra. Amèn. Esei nos ta hasi. Eso hacemos. Naturalmente nos tin deseo Naturalmente deseamos ku tur esnan ku a konvertí bin kongregá aki. que todos los que han convertido que congreguen acá. Pero nos meta ta pa nan wòrdu salvá. Pero nuestra meta es que sean salvos. Sea aki òf otro kaminda, Sea aleluya. aquí o en otro lugar, Pero nan wòrdu salvá. pero que sean salvos. I Dios lo rekompensá bo. Y Dios te recompensará. Dios lo rekompensá mi. Dios me recompensará. Mi tin 58 aña. Tengo 58 años. Mi tin mas aña pa biba ainda, alabansa Tengo al más Señor. años aún para I vivir. mi ta wak atras. Si veo atrás, Amèn. For di 23 aña bini. con mis 23 años adelante, Amèn. Nunka m'a stòp di traha pa Señor. nunca he parado de trabajar para el Señor. Fuerte, Duro, pero satisfecho. pero con satisfacción, Kontentu. contento. Tin kalumnia, Hay calumnia, tin mentira, hay mentira, tin difamashon, hay tin difamación, traishon, traición, tin tur e kosnan ei. hay todo de esas cosas. Pero hasié pa Dios. Pero hágalo para el Señor. Amèn, rumannan. Amèn, Pasó, rumannan. tin bida tambe ku ta konvertí, Porque hay vidas también que se convierten, ku ta wòrdu libertá, que son ku libertados, ta wòrdu kambiá, que son ku ta wòrdu cambiados, transformá. que son I mi ta transformados. gosa pa lokual Dios ta hasi, Y alabansa me al gozo Señor. por lo que Dios hace. Ken ta bai? ¿Quién irá? Ken ta hasié? ¿Quién lo hace? Ken ta dispuesto? ¿Quién está dispuesto? Laga nos lanta para, alabansa al Ponemos de Señor. pie. ¿Quién irá abriendo caminos, formando mejores destinos con pautas de amor? ¿Quién irá? Asumo ese reto, me entrego completo y me uno a la causa de Dios que cambie el corazón. ¿Quién irá a esos hombres tan desesperados? ¿Quién irá a esos matrimonios? Gloria al Señor, aleluya. Dios mester di bo, aleluya. Dios te necesita. Dios mester di nos. Dios nos necesita. Ta p'esei el a salba nos, Por eso aleluya. nos salvó. Dios a laga tur kos atras. Dios dejó todo atrás Pa bin buska nos, para aleluya. buscarnos. Kiko nos a dun'é bèk? ¿Qué lo damos de vuelta? Ki nos dun'é a kambio? Alabansa ¿Qué al le Señor. damos a cambio? Oh, alabanza na Jesús. Oh, Dios a exhortá su pueblo. Dios exhortó a su pueblo. Dios su kas tabata destruí. Dios su casa era destruido. I nan tabata biba den kasnan grandi, aleluya. Y vivían en casa Grandi. grandes. I Dios a exhortá nan, Y aleluya. Dios los exhortó. Dios a bisa nan, mira kon boso ta biba. Y Dios les dijo, mira cómo viven. I mi kas Y mi casa ta den ruina. está en ruina. Dios a exhortá nan. Dios los exhortó. Di manera ku nan ta sirbi Dios. De la manera que sirven a Dios. Nan tabata trese karné mankaron. Te traían cordero Lisiado. Defecto. Defecto. Amén. Alabanza al Señor. E karné siegu. El carné, el cordero ciego. Alabanza al Señor. I Dios a bisa nan. Y Dios les dijo, Duna bo doño di trabou esei wak si e ta keda kontentu kuné. Dale a tu dueño de trabajo, mira si queda contento. Dun'é sakrifisio ei. Dale ese sacrificio. Dun'é na bo rei wak ke ta bisa. Dale a tu rey y mira qué te dice. Nos ke sa ku Dios tin ku aseptá tur kos. Pensamos que Dios tiene que aceptar todo. Nos ke sa ku nos ta hasi nos bida i Dios wak kon e ta hasi. Aleluya. Pensamos que hacemos nuestra vida y Dios tiene que ver cómo hace. Pero Dios a salba nos. Pero Dios nos salvó. I Dios ta demandá di nos tambe. Y Dios Aleluya. demanda de nosotros también. E ta bisa, m'a kumpra bo pa sanger. Aleluya. Me, nos dice, me, te compraste con sangre. M'a paga un preis pa bo. He pagado un precio para ti. Ta di mi bo ta. Aleluya. Eres mío. Bo ta biba un bida manera bo no tin doño. Aleluya. Vive un vida como no tiene dueño. Pero t'ami a drama mi sanger pa bo. Pero soy yo que derramé mi sangre para ti. E goso ku bo tin no ta bin di bo mes. Ese Aleluya. gozo que tiene no viene de ti mismo. E pas ku bo tin no ta bin di bo mes. Esa paz que tiene no viene de ti mismo. T'ami a paga e preis pa bo tin goso. Yo he pagado el precio para que tiene gozo. Pa bo tin pas, aleluya. Para que tiene paz. Mi ke hasi un yamado awe nochi, aleluya. Quiero hacer un llamado en esta Tin un noche. bida pa Kristu awe nochi. Hay un vida para Cristo en esta noche. Bo ke entregá bo bida na Señor. Quiere entregar tu vida al Señor. Bo ke bolbe bèk na Señor, Quiere aleluya. volver al Señor. Awe nochi ta e anochi, aleluya. Hoy en esta noche es la Tin un noche. bida ku ke rekonsiliá ku Señor. Un vida que quiere reconciliarse con el Òf ku Señor. ke entregá su kurason na Señor. O quiere entregar su corazón al Señor. Bin, nos ta hasi orashon Bien, pa bo. queremos orar por ti. Oh, alabanza al Señor. No tin un bida pa Señor awe nochi. ¿No hay vida para el Señor en esta noche? Bin. Bien. Esunnan ku tin deseo pa Dios yama nan. Aquellos que tienen deseo para que Dios les llame. Alabanza al Señor. Ke traha pa Señor. Que quieren trabajar para el Señor. Pasa altar i papia ku bo Dios. Pasa al Aleluya. altar y habla con tu Dios. Mientras nos ta saludá, tur esnan den sintonia. Mientras saludamos todos aquellos que están en sintonía. Tur esnan na Boneiru, akinan den sintonia. Todos aquellos que están aquí en Bonaire en sintonía. Dios bendishoná boso rikamente. Dios bendiga a ustedes ricamente. Aruba. Cristina Redestap Corsou. Igor Vende Anusha Ed Hos. Allá en Holanda, Gibo Zimmerman. Julio Fernández, Dios te bendiga, varón. Guarda saludos para Venezuela. René Andrade de Venezuela. Juliana Duisburg y Juliana Severino de Surinam. Australia. Alabanza al Señor. Amén. Nos tin un bida pa Cristo aki. Tenemos un vida para Cristo. Oh, gloria al Señor. Amén. Alabanza. Y más vida pasa, pasa libremente. Hay más vida, pasa, pasa libremente. Gloria al Señor. Y God pide oración para su mamá y para su casa. Alabanza Jesús. Saludos de Cristina Redestap de Aruba. Saludos de Cristina Redestap de Aruba. Juliana Duisburg. Wendy Margarita. Sa Dios bendishoná tur mi rumannan. Saludos pa Unitur. Den sintonia na Yandorea 243. Dios bendishoná boso rikamente. Dios les bendiga ricamente. Saludos Gibo, siempre hermano for di Maastricht, Limburg. Juliana Seferino tambe ta manda saludos. Pa e pastornan, e rumannan di Boneiru, for di Surinam. Saludo fraterno. Julio Fernández dice, saludo desde Barinitas, Venezuela. Un abrazo a todos desde la distancia. ¿Cuántos van un abrazo para Julio Fernández? ¿Cuántos van un abrazo para Julio Fernández? Recibe este abrazo de la iglesia de Bonaire. Recibe abrazo aquí de la iglesia de Bonaire. Y Miguel Torres también manda saludos. Amén. Estamos contentos. No está contento de noche. Estamos contentos en esta noche. Con Ivonne Teya y Andrea 243. Alabanza al Señor. Ivonne ta allá en Yandoré 243. Ivonne allá en Yandoré 243. Ivonne, Dios bendiciona bo, alabanza al Señor. Ivonne, Dios te bendiga. Nos ta contento cu bo t'ey atrobe, alabanza al Estamos Señor. contentos que está de vuelta. Ban ora pa Ernestine. Amén. Ban ora pa su famia. Vamos a orar por su familia. Pa reconcilia pa cu Señor. Para reconciliar con el E ta Señor. conoce Dios caba. La menga un poco. Pero awor te lanta bek. Den nomber, cuanto kere esaki? ¿Cuánto cree? Den nomber di Jesús. En el Amén. nombre de Jesús. Va su oración pe, aleluya. Vamos a orar por ella. Si tin mas bida cu kier reconcilia cu Señor, pasa libremente, Si aleluya. hay más vida que quiere reconciliar con el Señor, pase libremente. Hobennan, alabanza a Jesús. Jóvenes. Ven, ven, brasa Jesús, alabanza al Señor. Ven, ven. Nadie viene más. Van a orar por vida aquí, aleluya. Vamos a orar por esta vida. E angelnan ta asina aki. Los ángeles son así. Fiesta, fiesta. Fiesta. Den cielo ta fiesta so tin, alabanza En al el cielo Señor. solamente fiesta hay. Paso semper lo tin un hende cu ta converti den mundo aki, Siempre aleluya. habrá una persona que convertirá en este mundo. Amén. Nos ta haci un oracion, presenta bo bida na Señor. Despues bo ta ripiti oracion. Despues nos ta ora pa bo. Pa Dios toca bo, pa Dios habri porta pa bo. Amén. Familia, no, of no? Alabanza al Señor. Gloria al Señor. Pa ora. Tata Celestial, Dios di gloria. Mi ta adora bo, Señor. Iglesia, clama pa Ernestina, aleluya. E ta sirbi Dios un tempo caba, e ke bin bek. E ke pa Dios areste atrobe, alabanza al Señor. Tata, mira Ernestina den bo presencia, Señor. Awe nochi, Dios, publicamente ke confesa bo, Señor. E ke bolbe bek den bo brasanan, Señor. E ke forsa pa sigui bo atrobe, Dios mio. Tata, mi ta roga bo, Señor. E momento ke bo konfesá avenochi, abo inkliná bo oido i skuch'é, Señor. Skucha su orashon, Dios mio. Den nomber di Hesus, mi ta pidi. Ata un bida mas ke alabansa al Señor. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Scarlett, nieta di Juan Tabita, alabansa al Señor. Mas bida, bin, kore, kore. Asiliye, asiliye, asiliye. Asiliye buska kontakto ku Hesus. No tarda mas, no warda mas. Aleluya! Tata mira skala den bo presensia, Dios mio, Señor. Ku tambe ke rekonosé bo avenochi, Dios mio. Skucha su orashon, skucha su klamor, Dios mio, i tok'el, aleluya. Ripití orashon aki ku mi. Dios Tata, mi ta kere den bo Yu Jesucristo, ke el a muri na krus pa mi pikanan. Dios, mi ta kere ku bo a manda Jesus komo un sakrifisio pa salba ami. El a drama su sanger pa salba ami. Danki, Señor. Danki mi Dios, danki mi Rey. Pordona mi Dios tur mi picanan, tur mi faltanan y laba mi avenochi ke sangre di Jesus. Mi ta bolbe bek den bo brasanan, skibi mi nomber den e buki di bida y yuda mi Señor pa for di awe y padilanti sigui bo Señor. Bo Spiritu Santu bin biba den mi bida. Den nomber di Jesus. Ban ora pa e bidanan aki alabansa al Señor. Nos tin ora pa Wendy y Igor tambe cu ta na altar aya na Corsou. Aleluya. Pa Dios toca, pa Dios sana. Den nomber di Jesus. Hisa boso man alabansa Jesus. Danki Tata, danki Señor. Danki pa Ernestin, Dios mio. Den nomber di Jesus. Unda cu nan inboca bo nomber, tin salbacion. Pues el a el a confesa bo, pues tin salbacion. Laga e los. Den nomber di Jesus. E ta di Dios awor, aleluya. Laga e los. Mi ta kibra tur kadena. Mi ta kibra tur atadura. Los! Mi ta reklama e bida aki. El a inboká e nomber di Señor. Den nomber di Jesús. Bisa mi ta di Señor. Alabanza Jesús. Gloria a Dios. Ora pe alabanza Jesús. Mi ta bin bek skechi. Den nomber di Jesús. Den nomber di Jesús. Hermana Laira, alabanza al Señor. Danki pa e bida aki, Dios mio, Señor. Ku públikamente avenochi, Señor, el a konfesá bo, Señor. Tur kadena ta kai. Den nòmber di Hesus, mi ta kibra tur maldishon di generashon ta detené serka dje. Bo futuro lo ta diferente. Bo futuro lo ta diferente. Pasobra awe Cristo Hesus ta kibra e maldishon aki. Den nòmber di Hesus. Danki pa e bida aki. Yen'é, bendishon'é, Tata. Den nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo rikamente. Alabansa al Señor. Alabansa Hesus. Den nòmber di Hesus. Danki pa e bida aki, Dios mio. E ta di Señor awor. El a konfesá e sanger di Hesus. Liber! Totalmente liber. Bisa den poder e sangre di Jesús. Den nomber di Jesús ricibi, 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 ricibi awor poder di Dios, poder di Dios, poder di Dios, poder di Dios los. Láquelos. Lanta para alabanza Jesús. Un aplauso al Señor. Bendiciones, Señor. Bendiciones a su hogar. Bendiciones a su familia. De nombre de Jesús. De nombre de Jesús. De nombre de Jesús. Reconoce mi autoridad. ¡Los! Lágalos. Mi ta ordena eso aquí. De nombre de Jesús. Ahí bobo. Amén. Bendiciona su familia. Bendiciona de manera especial, Señor. Mira su necesidad, tan tata. Abre camino pe. Bendicione, Dios mío, Jehová. Prospera pe, Dios mío. Del nombre de Jesús. Llené como Espíritu Santo y candela. Visita como gloria. Del nombre de Jesús. Danke, Señor. Amén. Un aplauso para el Señor, aleluya. Un aplauso para el Señor. Danki, Señor. Danki, oh Dios. Gracias, Señor. Gracias. Danki, Señor. Danki pa Wendy, danki pa Igor, Dios mío, Gracias Señor. por Wendy, gracias por Igor. Sanidad riba e bida na aki, Tata Sanidad Santo. sobre esas vidas. Sanidad riba e bida di mama di Igor, aleluya, riba Ivonne, alabanza Jesús. Den nomber di Jesús. En nombre de Jesús. Sanidad riba Naomi, alabanza al Sanidad Señor. por Naomi. Den llaga di Cristo Jesús. En las llagas de Cristo. Mi ta reprende tur e enfermedad na aki, Reprendo aleluya. toda enfermedad. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Den nomber di Cristo. En el nombre de Dios Cristo. ta grandi, Dios ta maraviyoso. Dios es grande, Danki, maravilloso. Señor. Gracias, Pa bo Señor. sanidad obra den cada vida, oh Dios. Sanidad Den en cada nomber vida. di Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiga a mis Mi hermanos. rumannan por sinta, aleluya. Mis hermanos pueden sentarse. Nos ta invita tur nos siguidónan Indicamos a nuestros seguidores pa ta ku nos djamars awor. para estar con nosotros este martes. Kaminda nos un, un servisio di orashon Donde atrobe. Amén. tendremos un culto de oración. Kaminda Dios ta papia ku nos atrobe. Donde Dios nos va a hablar otra vez. Den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná boso Dios te rikamente. bendiga ricamente. Amèn. I nos ta felisitá esunnan ku a entregá nan bida na Señor. Ave, aleluya. Felicitamos a aquellos que han entregado su vida al Señor. Gloria al Señor. Sigui pa dilanti. Dios ta haci cosnan grandi den boso bida.